Zedi le 14 septam 2023, mersi ou finn swazir nou pou bann dernie nouvel. Pou toutswit, bann tit. Dan Kot Dor azordi gramatin, Premie Minis dir ki li finn touzour travay pou ki bann tifi ek bann garson gagn bann mem mem sans. Li ti vinn ankouraz bann footballer pou Mauritius Secondary Schools Football Tournament. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth oule ki Moris vinn enn lexanp enn popilasion an bonn sante. Se seki li finn dir azordi gramatin. Sef gouvernman finn partisip dan enn lamars dan kad 75em laniverser l'OMS. Konferans ministeriel lor sekirite saniter dan zonn India Oseani finn fini azordi dan Balaklava. Lobzektif se valid enn politik rezional lasante pou sink bann ane. Ek laba lot kote nou bann frontier, bann lotorite pe dir ki bilan bann dimoun ki finn perdi lavi dan bann debordman dan Libi, li kapav ariv 20 000. Madam, mamzel, misie, bonswar. An football, lor plan skoler, bann final Mauritius Secondary Schools Football Tournament finn retenir latansion azordi. Enn gran premier ki finn organize par Minister Ledikasion ansam avek Haute Commission Britanik, MFA ek Premier League. Apre enn lazourne konpetision dan konplex sportif Kot Dor, se Notre-Dame akot bann tifi ek Père Laval kot bann garson ki finn sakre sanpion. Dan gradin, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti prezan pou ankouraz bann zenn footballer. Li dir ki li finn touzour angaz li pou ki bann garson ek bann tifi gagn mem sans ek mem loportinite, pa zis pou zot prop devlopman, me osi lor plan profesionel. Reportaz. Lanbians bann gran zour, langouman, pasion. Prezans otman sinbolik sef gouvernman Pravind Kumar Jugnauth. Bann duel o some, tou bann lingredian ti reini pou permet a sa tournwa football interkolez labelize Premier League la vinn enn bel reisit. 104 kolez o depar, 1500 partisipan, plis ki 1200 match. Ormi fer promosion spor, sa levennman la ti osi lokazion konsolid lespri fraternite ek kamaradri parmi bann kolezien Moris. Dayer, ankor enn fwa, e kouma limem li finn dir, Premie Minis finn fer li avoka spor pou rapel bann bienfe aktivite sportiv. Pravind Kumar Jugnauth finn osi soulign bann valer ki football ena, veritab eleman inifikater ek katalizer. Li'nn osi koz lor so vizion pou bann zenes Moris. It always warms my heart to see actions that focus on the young persons. Our youths are our future. The country relies on youths like you. I know that I can trust you to be the torchbearers of progress and innovation. This is why I have always ensured that your overall well-being is an overarching criterion which determines many of our policies. Mo ti a kontan osi felisit tou bann lekip ki'nn partisip dan sa tournwa la, e partikilierman bann lekip de fiy feminin, e mo bizin dir, mo'nn bien enjoy sa match la zordi. Antouka, zot ena deza gran potansiel. Mo bizin dir, keep it up, keep going, e nou espere nou ariv a enn nivo kot nou pou kapav fier, ankor pli fier de zot performans. Avek prezans Premie Minis ek lezot personalite, nou bann lespwar finn donn tou lor terin. Konsernan bann tifi, dan bann match 7 kont 7, se kolez Notre-Dame ki'nn gagne. Dan final, bann Kerpipien an zonn finn bat Pamplemousses SSS 2-1 apre penalti. Skor apre letan reglemanter ti 2 partou. Bien erez mem parski mo'nn gagn soutien mo lekip zordi e mo remersie mo lekip ankor enn fwa pou zot inn donn mwa badge kapitenn premierman e ki zot inn fer mwa konfians lor terin, nou'nn donn tou a 100% e ankor enn fwa mersi mo lekip. Bann tifi inn fer boukou, zot inn travay bien dir pandan rekre, sakrifie zot bann break. Me nou'nn lager ziska dernie ler, nou ti krwar dan viktwar e vwala, nou amenn koup la lakaz. Notre-Dame vinker kote tifi, kote garson, se Kolez Père Laval ki'nn triyonfe, anver bann Porlwizien finn bat SSS Emmanuel Anquetil Mahebourg 2-0. Apre sikse sa premie ledision la, bann regar tourne ver deziem ledision lane prosenn de sa tournwa football Premier League interkolez la. Zisteman, 12 kolez garson tifi finn partisip azordi dan sa tournwa football interkolez la, enn linisiativ Mauritius Secondary School Sports Association. Antouka, lanbians ti asire azordi dan Côte d'Or. Anou get sa ansam dan sa reportaz la. Bandrol, ravann, san bann siporter. Enn anbians elektrik ti pe regne sa zedi la dan bann tribinn pandan tournwa interkolez football. Bann zenn pasione balon ron ti nonbre dan stad Côte d'Or pou ankouraz ek motiv bann partisipan de zot lekol. Nou mari kontan nou vinn lestad Côte d'Or zordi, serye net. Mo vinn get Curepipe College, zordi mo bann kamarad pe zwe. Pou Porlwi resi ameliore, nou vinn siport zot, montre zot nou ankourazman. Nou vinn isi pou ankouraz nou bann zwer ek nou gard nou fierte ar nou bann zwer. Mari top, nou lekip inn gagne, Notre-Dame inn resi gagne. J'ai trouvé l'ambiance était top, je suis très contente que mon collège ait gagné son match, que les filles fassent de leur mieux et je suis très fière de mon collège. Se enn evennman bien spesial, nou pa ti atann ki nou pou koumsa, je suppose ki ena boukou zanfan premie fwa zot pe vini, ek sa pou donn zot enn meyer lexperyans e osi kapav fer bann lezot rankont osi. 12 kolez garson e 12 kolez tifi finn partisip dan faz preliminer de sa tournwa la. Ant suspense, viktwar e desepsion, sete sirtou santiman pou gagn plis lexperyans ki'nn prime. C'est toujours une expérience, comme on va dire, parce qu'on a perdu, mais je sais que ces filles-là ont donné tout ce qu'elles pouvaient. Je suis fière d'elles, malgré qu'on a perdu, et on va revenir plus forte, peut-être dans 2 années ou une année. Nou lekip Saint-Esprit, nou premie fwa nou pe vinn Côte d'Or, be, dan kote nou kontan nou resi partisipe, ariv ziska Côte d'Or, me domaz, nou perdi, be, se pa grav. Linportan se de partisipe, nou pou travay pli dir pou resi revinn Côte d'Or e pou resi gagn sa tournwa la. E sa zedi la, bann zenn, ki zot partisipan ou siporter, finn demontre ki sa aktivite sportif la ena tou so linportans. La santé pour tous, se tem lamars ki finn organize azordi gramatin pou mark 75e laniverser Lorganizasion Mondial Lasante sa lane la. Se Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ki finn donn kou danvwa dan lakour MGI Moka. Bann zenes ek osi mwin zenn finn partisip dan sa lamars la ki finn fini dan lagar Sin-Pier. Premie Minis finn rapel bel investisman sa gouvernman la pou amelior ek rann aksesib bann servis lasante a antie popilasion. Premie Minis finn osi exprim so swe pou ki nou pei rekonet dan lemond kouma enn lexanp enn popilasion averti ek an bonn sante. Kont randi. Se enn veritab mare imenn ki finn reponn prezan a sa lamars la ki finn demare dan MGI Moka ver 10h30 azordi gramatin. Se Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ki finn donn kou danvwa. Zenn, mwin zenn, reprezantan de bann ONG ek sosiete sivil, bann lasosiasion kiltirel ek sosio-kiltirel, minis ek diplomat mini de bann pankart, zot tou finn mars okote de sef gouvernman pou dir wi a enn bonn izienn de vi ek non a bann stipefian. Ini kont ladrog! Ini kont ladrog! Ini kont ladrog! Ini kont ladrog! Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn gagn drwa a bann felisitasion e bann mo dankourazman pou sa linisiativ la ki insit tou dimoun pou pratik enn aktivite fizik pou res an bonn sante. Nou bizin mete nou manz bien. Nou manz bien. Anou marse pou lasante. Anou marse pou lasante. Anou marse pou lasante. Anou marse pou lasante. Se a lagar Sin-Pier ki sa lamars la finn termine. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn rapel bann linvestisman masif de sa gouvernman la pou amelior servis lasante. Mo gouvernman konsidere ki lasante, li bizin enn de bann priorite parmi bann priorite. E kan nou dir lasante pou tous, li ve dir akse a bann swin, akse a tretman, akse a medikaman, akse a bann spesialis ki ena dan domenn de lasante, bann exper ki ena. E a Moris, nou'nn fer de sort ki nou pe kontigne desantraliz nou sistem. Nou gouvernman, nou swete ki otan ki posib, dimoun pa bizin mem al swa dan enn lopital oubien dan enn sant de sante. E pou sa arive, fode nou pran kont e nou pran swin de nou lasante. Fode noumem nou konsian ki nou lasante, mo touzour dir, samem kiksoz ki pli inportan ki nou kapav ena sa. E sa kadre bien zordi ki nou'nn swazir pou fer enn lamars, right? Tou bann dimoun, e mo dir mersi, mo felisit tou sa bann dimoun ki'nn marse ansam avek nou la. Premie Minis finn osi fer par de so swe. Mwa, mo rev, mo dir fransman, mo rev, mo le trouv ki enn zour nou kapav site kom enn lexanp. Moris pou kapav site kom enn lexanp par lemond pou dir, vwala, se enn popilasion ki averti, vwala enn popilasion ki ena bann pratik senn. Lasante pou tous, sete tem ki ti retenir pou sa lamars la organize pou mark 75 an lexistans Lorganizasion Mondial Lasante. Sa lamars la ou finn trouv li, finn reini plizier partisipan, enn linisiativ pou sansibiliz piblik lor linportans adopte bann bon labitid alimanter, fer spor toulezour, me osi lor mefe bann stipefian. Sa randevou sportif la ti reini bann kolezien, garson ek tifi, ki ti vinn depi kat kwin pei. Be, mo bien erez ki mo'nn vinn partisipe pou sa organizasion la. Mo remersie le Premie Minis egalman pou avoir organize tou sa. Se enn aktivite interesan pou reinir tou lezekol. Li enn extra bon inisiativ pou nou bann zenn, li sansibiliz nou lor bann zafer ki nefas pou nou lasante. Kontan fer aktivite fizik? Biensir, toulezour, 10 minit avan mo al bengne tou le gramatin. Mo fer bann ti stretching, tousala, bann ti yoga, bann ti aktivite ki pou rann mo lavi senn. Je trouve que c'est une bonne idée parce que déjà que le taux de diabète a augmenté à Maurice, c'est une façon de diminuer, de réduire. Et en même temps, ça devient un travail de groupe. Sa fer nou mari plezir, la, nou tou nou la, tou lekol reini dan enn sel plas. Ki li adilt ek zenn, li inportan ki nou ena enn aktivite fizik pou gard nou an bonn sante, an form. Kot mwa, zot tou fer spor, mo ankouraz tou dimoun pou fer li. Sa lamars la ti osi reini bann reprezantan diferan ONG ek asosiasion. Bon, enn bon inisiativ ki pou ed bann zenn pran konsians. Donk, se enn bon mouvman ki nou pe fer pou sansibiliz bann zenn lor bann fleo ki pe afekte zot de pli an pli. E osi pou ed zot lantouraz osi, parski seki zot pe aprann zordi, zot pou partaz sa ek bann lezot. Mo bien kontan parski mo'nn deza marse lontan, me mo kontan nou remarse pou nou lasante. Me nou bien kontan nou la zordi, nou kontan tou bann zanfan lekol ki akonpagn nou, me nou bien satisfe. Bon, enn ti lamars pou lasante, bien bon. Lamars depi Moka ziska Sin-Pier finn dire inpe plis ki 1 er tan. Nou ansene ek sa nouvel la, Labank Moris, li aster la ofisielman manb group des directeurs de la formation et de la coopération des banques centrales francophones. Finn anons sa dan 17em reynion aniel sa group la ki finn fini yer dan Lafrans. Anvesh Seegolam, gouverner Labank Santral, estime ki eleksion Pauline Chahrazak, konseyer an relasion internasional ek institisionel akot BOM, kouma sekreter ek prezidant sa group la, li konfirm lankraz Labank Moris ek so bann lekip dan rezo internasional. Ek sa kominike Lasanble Nasional la ki konsern nominasion Marie-Joanne Sabrina Tour, Deputy Chief Government Whip, ek Nand Prakash Ramcharan, PPS, dan komite parlmanter LICAC, se bann nominasion ki finn fer par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, an lign avek seksion 59(2), Prevention of Corruption Act. Bann depite Tour ek Ramcharan pe vinn ranplas Marie-Christiane Dorine Chokori ek Dokter Anjiv Ramdhany, ki finn vinn minis le 30 out dernie. Egalman dan laktialite, sa zedi la, Moris finn akeyir konferans ministeriel lor sekirite saniter dan zone India Oseani, enn levennman ki finn reyinir bann reprezantan bann minister ki okip lasante, sa pa zis bann leta manb Komision Losean Indien, me osi bann partner rezional ek internasional. Lobzektif se finaliz bann modalite perenizasion rezo SEGA One Health COI. Reportaz. Sa konferans la finn organize dan kad rezo sirveyans epidemiolozik ek zestion bann alert COI ki souteni par L'Agence Française Développement ek lanbasader de Linion Eropeenne. Enn de bann obzektif prinsipal de sa rezo la konsist a valid enn politik rezional de sante pou bann prosenn sink lane. Comme c'est un programme à vocation régionale, donc nous avons bien sûr des bailleurs, mais nous avons aussi des systèmes de santé nationaux qui participent. Et donc là, il faut que chacun participe selon ses capacités. Le rezo SEGA, li existe depi kelke zane, sa proze la pa kapav termine. Donk, nou pe fer enn premie reynion ministeriel. Moris, li prezidan de la COI la, pou set ane si. Sa reynion ministeriel la, nou pe met lor lazanda kouma fer ki sa rezo SEGA la, li kontigne dan letan e li non pa li termine. Donk, nou bizin travay pou la perenizasion de sa rezo SEGA la, pou lasante imenn e lasante animal osi. Rezo sirveyans epidemiolozik ek zestion de bann alert de COI finn deza prouv so efikasite dan sirveyans, deteksion ek ripost fas a bann risk saniter. Bann sikse finn pase, kouma zestion Covid-19, finn temwagn de la pertinans de sa rezo la. C'est l'objectif aujourd'hui, c'est de discuter de cette contribution des États pour pouvoir perdurer et capitaliser l'expérience à travers les États et puis lutter contre les nouvelles crises, comme il y a eu quelques années, enfin, en 2020 sur la crise Covid, poursuivre cet effort en commun. Mintien de bann lavantaz de sa kooperasion rezional la, li krisial. Anefe, rezo SEGA One Health asir enn koordinasion optimal ant bann leta manb de la COI. De fe, zot kapasite a fer fas a bann menas saniter finn ranforse. Deor dan Libi, bann lotorite pe dir ki bilan bann dimoun ki finn perdi lavi inn ariv 20 000. Fas a sa trazedi la, mobilizasion internasional pe intensifie pou ed bann sirvivan. Ek dan Marok, dapre bann dernie estimasion, plis ki 3000 dimoun finn perdi lavi apre ki later finn tranble vandredi pase. Lespwar pou retrouv bann sirvivan, li aster la bien minim. Anou get aster la bann nouvel letan avan nou klor sa edision la. Enn kouran der leze ape sirkil lor nou rezion. Lot kote, bann niaz depi lest pou afekte letan kot nou. Bann previzion pou prosenn 24 er. Aswar pou ena niaz, kapav osi ena lapli, sirtou dan bann oter. Dime, letan pou korek, lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag 2 met. Mare ot, dime 0 er 42 ek 13 er 17, mare bas 19 er 2 ek dime 6 er 5, soley pou leve dime gramatin 6 er 6. Madam, misie, nou'nn ariv lafin sa biltin la. Mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Kontign port ou bien ek sirtou bonn fin de semenn avek nou.